Бұл өмірінің біраз бөлігін Ақышта өткізген Дами, ұлты қазақ. What's up, everyone? Сәлем, есімім Дами, Ақышта оқимын, әрі жұмыс істеймін. Маған ашық аспан, мұхит, жағажай және Лос-Анджелес ұнайды. This is my house. Бұл менің үйім, достарым. Ал мынау жұмыс орным, бірақ болашақ. Әзірге мына жерде еңбек етіп жатырмын. Мына жігіт жақын досым, мен кетіп қалғанда сағынары сөзсіз. О, достым, мен сенімен бірақ күн таныспын. Дами осы видео қатты 7-ші арнаға жолдапты, сосын біз оны Қазақстанға шақыруды ұйғардық. Мен Әсел есімді сүйіктіме үйленуге бел шештім. Қазақстанның тумасы. Ол салт-дәстүрді берік ұстанған отбасынан, ал менің салт-дәстүрден әдет-ғұрыптан да хабарым жоқ. Біз негізгі салт-дәстүр әдет-ғұрыпты қазақ тойларынан басқа қайдан білеміз? Сондықтан Дами Қазақстанның біраз қалаларына барып, салтанатты мерекелерге қатыспақ. Әр өңірдің асханасынан дәм татып, нағыз қазақ атанады. Оған бұл егісте танымал жүргізушілер әрі той бизнестің білгірлері Дәурен Айдарқұлов пен Айнұр Ілиясова қол ұшын береді. Қош келді, қымбатты достарым.